الخيل يا مؤيد يا ممجد الله الله يا إمام القبلتين الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك الله الله صلوات الله عليك. الحمد لله الملك الديان الكريم المنان الرحيم الرحمن خالق الإنس والجان ذاكر من ذكره وشاكر من شكره وناصر من نصره وغافر ذنب من استغفره أحمد سبحانه وتعالى حمدا يدوم على الدوام وأشكره على الخير والإنعام وأتوب إليه من الذنوب والآثام وأستغفره من كل ذنب عملته في العمد والنسيان وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الإنس والجان وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ونور قلوبنا محمدا عبده ورسوله سيد ولد أدنان اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين على ممر الليالي والزمان وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا عباد الله فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا ويرزقه من حيث لا يحتسب. معاشر الحاضرين رحمكم الله. Alhamdulillah wa syukrulillah. Marilah kita panjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan segala karunia nikmat-Nya yang sangat besar kepada kita. Yang dengan karunia nikmat-nikmat-Nya lah saat ini kita dapat kembali beriktikaf di masjid ini, melakukan kewajiban kita sebagai umat Islam, yaitu melakukan rangkaian fardu salat berjamaah. Maka marilah kita gunakan nikmat tersebut dengan meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah, mengerjakan segala perintah-Nya dan menjauhi segala larangan-Nya. Dan bergegaslah dalam meraih ampunan Allah dari segala dosa dan kesalahan yang telah kita lakukan. Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha ka'ardis samai wal ard. Berlomba-lombalah kamu sekalian dalam mendapatkan ampunan dari Tuhanmu dan surga yang seluasnya seluas langit dan bumi. Karena tidak ada seorang pun dari selain anbiya wal mursalin yang maksum atau terbebas dari dosa. Karena itulah Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada kita untuk berlomba-lomba dalam meraih ampunan-Nya, bertaubat atas segala dosa yang pernah kita lakukan dengan sebenar-benarnya taubat,
yaitu dengan kembali kepada Allah, menyesali dan bertekad tidak akan mengulanginya kembali. Inilah yang dikatakan dengan taubatan nasuha, sebagaimana yang tercantum di dalam surat At-Tahrim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtihal anhar. Wahai orang-orang yang beriman, bertaubatlah kepada Allah dengan sebenar-benar taubat. Mudah-mudahan Tuhanmu Allah Subhanahu wa taala akan menghapuskan kesalahanmu dan memasukkanmu ke dalam surga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Karena itu ma'asyiral hadirin rahimakumullah, dianjurkan bagi setiap umat Islam untuk senantiasa bertaubat kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dan memperbaharui taubatnya di setiap saat dan keadaan. Karena jika kita renungkan dalam sehari semalam berapa banyak maksiat yang telah kita lakukan, baik yang kita sengaja ataupun tidak disengaja, baik yang kita ketahui ataupun tidak, yang masih kita ingat ataupun sudah kita lupakan, dan sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak akan lupa atas maksiat yang telah dilakukan oleh seseorang. Karena itu perbanyaklah beristighfar, memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala kesalahan yang telah kita lakukan, sehingga Allah Subhanahu wa taala akan membukakan pintu-pintu kesulitan pada kita dan membukakan jalan-jalan kesempitan, sebagaimana yang telah dinyatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam hadisnya atas orang-orang yang selalu beristighfar. Man lazimal istighfara ja'alallahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Barang siapa yang selalu melazimkan istighfar, yakni menjadikan istighfar sebagai amalan yang tetap atau wiridnya, niscaya Allah Subhanahu wa taala akan membebaskannya dari segala macam kesulitan, melepaskannya dari segala kesempitan atau tekanan, dan mengkaruniakannya rezeki yang tidak terhitung banyaknya. Renungkanlah ma'asyiral hadirin rahimakumullah hadis tersebut. Ada 3 macam keberuntungan yang dikaruniakan Allah atas orang yang selalu beristighfar, yaitu segala kesulitan diberi jalan keluarnya, kesempitannya dilepaskan oleh Allah, dan diberikannya rezeki yang tidak terduga-duga banyaknya. Oleh karena itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengategorikan atas orang yang selalu beristighfar sebagai orang yang beruntung. Tuba liman wujida fi sahifatihi istighfaran katsira. Beruntunglah orang yang mendapatkan di dalam buku catatannya di hari kiamat kelak istighfar yang banyak. Oleh karena itu ma'asyiral hadirin, perbanyaklah beristighfar kepada Allah. Jadikanlah istighfar sebagai wirid atau kebiasaan kita sehari-hari. Lihatlah ma'asyiral hadirin suri tauladan kita Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang terjaga dari dosa-dosa kecil maupun besar, tidak pernah meninggalkan istighfar dalam kesehariannya, bahkan lebih daripada 70 kali istighfar dalam sehari semalam, sebagaimana disebutkan, wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilaihi fil yaum aktsar min 70 marrah. Demi Allah, aku senantiasa beristighfar kepada Allah dan bertaubat kepadanya di setiap hari lebih daripada 70 kali. Terlebih-lebih ma'asyiral hadirin, kita sangat terlebih pantas lagi untuk memperbanyak istighfar yang selalu melakukan perbuatan dosa maksiat dalam keseharian kita. Dari pagi hingga malam berapa maksiat yang telah kita lakukan. Dari anggota badan saja banyak sekali yang kita lakukan. Membiarkan mata kita melihat aurat wanita yang bukan mahram adalah salah satu perbuatan maksiat yang sulit untuk dihindarkan.
tidak menjaga lisan kita untuk membicarakan aib orang lain, mencaci maki, berkata yang kotor. Sulit sekali menahan mulut untuk menjaganya. Belum lagi tangan, kaki, kemaluan dan lain-lain sebagainya dilakukan oleh tubuh kita sendiri. Kemudian bagaimana dengan keluarga kita, istri, anak, pembantu, jika kita membiarkan mereka melakukan daripada maksiat sedangkan kita mengetahuinya lalu kita berdiam, maka kita pun ikut berdosa karena disebutkan ridha anil maksiyah, ridha dengan perbuatan maksiat maka hukumnya sama dengan si pemaksiat tersebut. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah, hendaknya bagi setiap umat Islam selalu menjaga dirinya dari bermaksiat kepada Allah. Dan jika seseorang terjerumus dalam maksiat, maka bergegaslah untuk kembali kepada Allah dengan taubatan nasuha dan beristighfarlah sebanyak 70 kali. Karena disebutkan di dalam hadis, man qala astaghfirullah fi kulli yawmin 70 marrah ghafarallahu lahu 700 dzambin. Waqad khaba 'abdun aw amatun yudhnibu fi kulli yawmin wa laylah akthar min 700 dzambin. Barang siapa yang mengucapkan astaghfirullah di setiap hari 70 kali, niscaya Allah Subhanahu wa taala akan menghapuskan dosa-dosanya sebanyak 700 dosa. Dan betapa buruknya laki-laki ataupun perempuan yang melakukan perbuatan dosa dalam sehari semalam lebih daripada 700 dosa. Dan sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak akan mengazab seseorang manakala ia beristighfar, memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Dan Allah Subhanahu wa taala tidak akan mengazab mereka sedangkan mereka memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah, dikisahkan di suatu majlis Al-Imam Hasan Al-Basri ditanya oleh salah satu muridnya tentang suatu amalan yang dapat menghapuskan dosa-dosanya. Lalu beliau menjawab dan memerintahkan kepada orang tersebut untuk memperbanyak istighfar. Lalu muridnya yang lain bertanya juga tentang kemarau yang berkepanjangan, bertanya kepada Sayyidina Hasan Al-Basri agar Allah Subhanahu wa taala menurunkan hujan. Beliau pun memerintahkan untuk memperbanyak beristighfar. Kemudian salah seorang di antara mereka mengeluh atas kemiskinan rezekinya. Beliau pun memerintahkan untuk memperbanyak istighfar. Dan di antara mereka pun ada yang meminta amalan agar Allah Subhanahu wa taala mengkaruniakan anak-anak yang saleh dan salehah. Karena sudah beberapa tahun menikah belum mendapatkan anak, beliau pun Sayyidina Hasan Al-Basri memerintahkan untuk memperbanyak beristighfar. Lalu ditanya muridnya, "Wahai guruku, setiap orang yang bertanya kepada Anda, maka jawabannya adalah istighfar." Kemudian Al-Imam Hasan Al-Basri berkata, "Kemana anda atas ayat Al-Quran yang berbunyi faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwali wa banina wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara." Maka aku berkata kepada mereka, beristighfar, memohonlah ampun kepada Tuhanmu. Sesungguhnya Dia Maha Pengampun. Dia akan menurunkan hujan yang lebat dari langit kepadamu, dan Dia akan memperbanyak harta, dan anak-anakmu juga akan menjadikan surga kebun-kebun untukmu dan sungai-sungai untukmu. Lihatlah, ma'asyiral hadirin rahimakumullah, begitu pentingnya istighfar, memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi terkadang terlintas pada diri seseorang yang melakukan maksiat, terlintas bisikan-bisikan syaitan yang menjauhkannya untuk bertaubat kepada Allah.
Syaitan mengatakan kepada seseorang, bagaimana mungkin Anda bertaubat sedangkan Anda tidak meyakini diri Anda akan tetap bertaubat atau tidak? Berapa banyak Anda sudah bertaubat tetapi Anda masih tetap melakukan dosa lagi dan dosa lagi? Atau dengan bisikan-bisikan lain yang menimbulkan keraguan di dalam hati seseorang muslim yang dapat menjauhkannya untuk kembali bertaubat kepada Allah. Padahal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menjelaskan kepada kita dalam sabdanya, ma asarra man istaghfara walau ada fil yaumi 70 marrah. Seseorang tidak dianggap melakukan dosa terus-menerus selama ia senantiasa beristighfar, meskipun sudah itu ia melakukan dosa lain selama 70 kali. Akan tetapi bukanlah kita bebas melakukan maksiat dengan harapan setelah maksiat kita akan bertaubat. Bukanlah demikian. Ini adalah kabar gembira atas orang-orang yang berlumuran dosa dengan pengampunan Allah Subhanahu wa taala yang besar. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa menerima dan mengabulkan tobat kita, memaafkan segala kesalahan-kesalahan kita, menjaga kita dari maksiat dan perbuatan yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menurunkan hujan di negeri yang tercinta ini, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengkaruniakan kita maghfirah, pengampunannya tidak keluar dari Jumat ini kecuali dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Wa inna ahsanal kalam wa abyanan nizam kalamun man la yakhfa alayhi al-khafiyah. والله سبحانه وتعالى يقول وبقوله يهتدي المهتدون فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدي ولوالديكم ولجميع المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر، ما اتصلت عين بنظر وأذن بخبر من يومنا هذا إلى يوم المحشر. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله فيما أمر وانتهوا أما نهى عنه وحذر، واعلموا أن الله تبارك وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحة بقدسه، فقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد جد الحسن والحسين وعلى آله وأصحابه خير أهل الدارين، خصوصا على أول الرفيق سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى صادق المصدوق سيدنا أبي حفص العمر الفاروق، وعلى زوج البنتين سيدنا عثمان ذي النورين،
وعلى ابن عمه الغالب سيدنا علي بن أبي طالب وعلى ستة الباقين رضي الله عنهم أجمعين وعلى سبتين شريفين سيد شباب أهل الدارين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين وعلى أميه الفاضلين على الناس سيدنا حمزة وسيدنا العباس وعلى بقية الصحابة أجمعين وعلى التابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات واكتب اللهم السلام والعافية علينا وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك وجوك من المسلمين من أمة سيدنا محمد أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعم يزدكم ويهديكم ولذكر الله أكبر والله يعلم الصلاة.